regreso al vientre de la ciudad más mía, donde fuimos niños y soñamos, donde los libros ilustraban los sueños con ojos llenos de manos y de torres y de dedos amantes. La ciudad donde después crecimos, donde un día los libros se parecían a nosotros y las ventanas entornadas empezaron a decidir, a leer testimonios que oscurecían los jardines. Aquellos niños del fondo de las maletas inútiles que se han quedado rezagados en una antigua estación de metro, que no saben salir y acaso lloran, pero nadie los oye, y es la cordura quien suple su ausencia con una lógica ininteligible y mediocre. Thank you.
siempre es muy tarde en la ciudad, muy tarde en la memoria, muy tarde en los relojes y en la tapa de los cuadernos. Sobre la naturaleza de las cosas, donde los pañuelos de seda acarician el cuello o el pecho, pero también señalan fronteras entre el mundo y la vida. La ciudad donde los mares no tenían nombre, tan solo sal y presentimientos. La distancia entre la tierra y nuestras manos era la medida de todas las cosas. Donde amor, jugar y, sin embargo,
acuerdos imposibles, fidelidades intransigentes, nadas compartidas. La ciudad donde la longitud de los inviernos se alimenta de nostalgia y porvenir. Hay un regreso al vientre de la ciudad más mía, desde la que mi alma y yo jugamos con el tiempo.